秋山さん。悪い、待たせちゃったかな。いえ、私も今来たところです。さっきまた堀江さんに電話したんですけど、やっぱり出なくて。そうか、まあいい。なら遺書が戻ってきてないかどうか自分たちで探してみよう。パクさんの遺書か。どこにあると思う？警察から戻ってきてるなら社長室の中だと思います。社長の遺品をまとめて入れたお盆がありましたから。Well, let's just go over and do that, shall we? Hello everybody and welcome to the next episode of Yakuza 5. In the last episode, we finished up all of the side quest stuff for now. And in this episode, we're going to see if we can find that suicide note. Doesn't look like Hori's back yet. No, it doesn't. Well, let's just go into her office. Hopefully we'll find something. Akiyama-san, ありました。こいつがパクさんの遺書か。あとは彼女が左手で書いた字もこれと一緒に見られるといいんだけど、どこかにないかな。そういえば社長、亡くなる直前に堀江さん宛てのメモを書いてました。左手を使って。そのメモがどこかにあると思います。ん？あの金庫は？鍵がかかってる。開けるんですか？なんかこの鍵変わった形してるね。え？見てごらん。鉛筆でも突っ込めそうな感じの鍵穴だ。ダメか。なわけないよね。あ、もしかして。それは？社長から亡くなる前にいただいたんです。少し早いけど、私のデビュー祝いにって。開いた。マジ？手紙と帳簿だ。こんなとこにあったのか。社長。おっと、社長が亡くなった日のメモだ。不在の時にちゃんとできるように細かな指示が書かれてるね。多分それです。堀江さんに当てて書いてたメモは。つまり左手で書いた文字ってことだね。違うな。素人目にも文字の癖が全然違う。それじゃあやっぱり遺書はパクさんが右手で書いた文字を真似たものだ。つまり彼女の右手が一晩で急に治ったんじゃない限り、この遺書は偽造されたものってことになる。やっぱり自殺なんかじゃない。彼女は殺されたんだ。わざわざ手の込んだ偽装工作までされてね。やっぱり。何の音だ。
何かあったんですか？人だ。上から誰かが落ちた。え？ Oh, damn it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 ! And that outline looked familiar. Oh god, oh god, oh god, oh god. Freaking... Move it, Akiyama! Let's go! おい、待て。秋山さん。なんやお前は。そりゃこっちのセリフでしょう。堀江ちゃん。お前がやったのか。パクさんを殺したのもお前か。ちゃう。俺やない。俺は脅されてただけや。脅されてた。頼む、見逃してくれ。俺は何も悪くないんや。勝手なこと言ってんじゃねえよ。なら、もうこうするしかねえな。最初からその気だったんだろ。 Damn it, you're one messed up dance instructor. And with that knife, you kind of and that stance, you kind of remind me of someone, but you know what? You're not as good as him! But anyway, god damn it, okay.He really reminds me of someone. Anyway, let's see. There should be a way to take out this guy. His dancing style is really, really reminiscent of a future game in the series, which I'm pretty sure most people will guess, but like from Yakuza 0, it reminds me of like Majima's dancing style, which makes me think if this is like something that inspired them to do it. Anyway.No, freaking... Okay. If I can get up, I should be able to do a heat move onto the pole. Come on. Just want to lure you over here. Here we go! You may be a dance instructor, but I'm pretty good on my feet as well. Yo, jeez! Okay. Damn!Did he always have the time to learn battle moves while he was doing all of his dancing stuff? Oh, come. Okay. Oh, jeez. He's trying to trip me up. I need to... See if I can... Get a few pot shots in. There we go. Okay, squat torn. We need to get our heat gauge up. Damn, that grab is annoying.It's very good. Come on, Akiyama. We need to take out this guy. Boy, man, do you deserve this. He's not quite done yet. Okay.Dodge out of the way. Get hit by the stuff. It was all part of the plan, I swear. Grab him. Get some heat. Okay. Just grab him again. Oh, missed. Come on, grab him. There we go. Let's knock him down. And let's see if we can get an air combo off on him. Or no. Okay, heat move. That works as well.God, this guy's style was really weird. It was kind of hard to try and predict what he was going to do. My god, are you still not done? You're a tough dance instructor, I'll give you that. That's about all I'm giving you. Actually, I think... I got some Torina, so... Let's use that. Oh, wow, that little tap stunned me?
Okay, come on. Shit, come on, Akiyama. He's so close. That grab can literally grab me out of anything. There we go. Flash a Kikuo.話は後で聞かせてもらうぜ。おい、堀江ちゃん。堀江ちゃん。しっかりしろ。堀江ちゃん。今すぐ救急車呼ぶから。 知る必要はない。今すぐ楽にしてやる。秋山さん。おい、どこ見てんだよ。 Oh my god. Straight from one boss fight into another. I'll be picking this up. Okay. Oh jeez, this guy's way more serious than freaking... Dance instructor. His name, I completely forgot to look at what it was. It was just the warm-up. Now it's time for the main show. I just can't underestimate him. Okay, kick him from behind. Got a good number of hits in! No deal, sir. Whoever you are! Jeez, you're a monster! But I'm pretty good as well! Okay. Oh god! No! Akiyama! This guy hits like a truck. Okay, no! Come on. Let's go for the meteor strike. Up above! That was a good hit. Good work, Haruka. Tough, da ne. Mattaku. Ogita-san. その 顔 覚えたで。 堀江さん、堀江さん、どうして？多分、荻田とかいうやつにやられたんだ。え？荻田さんが？とにかく、今は堀江ちゃんを病院に運ぼう。何としても助けなきゃ。
荻田勘はすぐに見つかると思いますわ。今大阪中に緊急手配しています。とりあえずは堀江博さんへの暴行、殺人未遂容疑での重要参考人ということですけども、でもまあきっとパク・ミレイさんの件では引っ張れないでしょうな。どういうことですか。さっきも話したでしょ、あの荻田っていうのにはパクさんとの間にトラブルがあったって。それってパクさんの死を解明する上でも重要な事実なんじゃないですか。せやけど例の件はもう自殺でほぼ固まってますからね。なんせ警察の方針としてパク社長を自殺と断定しまった手前、その情報だけで再捜査というのはちょっとね。そんな、さっきの現場には銃を持った本職の連中までいたんですよ。何かないと考えろが逆に不自然だ。まあそれも含めて荻田を捕まえれば明らかになるでしょう。この先は我々に任せといてください。素人さんが首を突っ込めば危険なことにもなりかねませんのでね。それでは。どういう話でした？警察はあくまでパクさんの死と荻田は関係ないっていう見方のようだよ。そうですか。ああ、買い出し行ってもらって悪かったね。花ちゃんがいないとろくに飲み物すら事務所に置いてなくて、人気アイドルにこんなことさせちゃっていいのかな俺。気にしないでください。私ただの高校生ですから。それよりこれからどうします？そうだな、警察が荻田を見つけるのを待つなんてのは消極的すぎるね。ええと言って俺たちで警察と同じ動きをしても意味がない。他に何かやれることがあればいいんだけど。あの秋山さん、人弁士って知ってますか？いわゆる偽造屋のことでしょ。またすごい言葉知ってるね君も。昔私が初めておじさん、あ、桐生さんに会った時、そういう仕事をしている人がいるって話を聞いたんです。ずっと社長の遺書のこと考えてたんですけど、蒼天堀にもきっとそういう人たちがいるんじゃないかって。まあ確かに素人じゃ多少の真似事はできても警察の筆跡鑑定まではごまかせないだろうね。でもプロの偽造屋が遺書の偽造に関わっているなら話は別だ。なるほど、蒼天堀の人弁士を探せば荻田やあの銃を持った男に繋がるかもしれない。はい、面白い。蒼天堀で聞き込んでみよう。あ、私です、沢村です。はるか、今大丈夫？はい、あの堀江さんは？大丈夫、一命は取り留めたわ、安心し。けど当分入院することになると思う。残念やけどあんたのマネジメントするんは無理やわ。そうですか。今後のあんたのマネジメントなんやけど、私が引き継ごうか思てんねん。え、山浦さんが？どうしてですか？私もあんたの夢の続き見てみたいんよ。それに堀江君や亡くなったパク社長にとっても、あんたがこのままメジャーデビューすることが一番の慰めになると思う。わかりました、ありがとうございます。そんでな、今日急やけどプリンセスリーグ決勝第2ラウンドをやるって連絡来てん。え、でも出演しても大丈夫なんでしょうか？万田さんも社長の件は耳に入ってる。その上で遥に出演してほしいって言うてきてんの。そうですか、わかりました。大丈夫そう？大丈夫です、やれます。そう、ありがとう。ほんなら私はダイナチアで待ってるから、遥も準備できたら来て。ほんならよろしく。はい、わかりました、よろしくお願いします。すっかりタレントだな遥ちゃんも。
そんな。もしもし。社長、今大丈夫ですか？花ちゃんか。うん、大丈夫だけど。パク社長の件どうでした？なあ、話すと長くなるな。今度ゆっくり話すよ。ああそうだ、ちょうどよかった。急で悪いんだけどさ、花ちゃん、カムロ町で人弁師を見つけてくれないかな。人弁師？社長一体何してるんですか？それどう考えても支店のオープンには関係ありませんよね。ああまあ確かに関係ないけどさ、別件でそっちも片付けないとダメなんだ。私は手伝いませんからね。社長が自分で勝手にやってください。そう言わずに頼む。嫌です。こっちだって社長がいないおかげで片付いてない仕事が山積みなのに、どうしてそんなよくわからない頼みを優先させなきゃならないんですか？じゃあ肉まん買って帰るから。肉まん？そう、100個。しょうがないですね、今回だけですよ。助かるよ花ちゃん。で、カムロ町の人弁士なんだけど、明日には見つけられる？誰に向かって言ってるんですか。1時間もあれば十分ですよ。さすが。その人弁士と話したいんだ。俺の携帯に連絡よこすようにしてくれる？わかりました。これでいい。人弁士のことは人弁士に聞くのが一番だよ。俺は花ちゃんから電話が来るのを待ってるから、君はプリンセスリーグに出るといい。後でダイナチェアでお茶を。はい、わかりました。I have to get ready for the Princess League. I'd better get back to Dinah Chair first. Well, looks like we can go back to changing characters once again. So, I'm gonna have a little quick look around to see if there's anything that needs to be done, especially in Haruka's case, because now that we're in a new chapter, that means some stuff might open up to us. Or maybe not, I'm not entirely sure.But I think it's mainly, yes, there's one sub-story near Dinah Chair, so that is something that we need to get done. So I'll meet you guys by Dinah Chair in just a second. Oh, Haruka? Huh? Yes? I'm Kazumi. I go to the same school as you. Oh, you do? Oh, did you want to see me about something? Haruka, do you know a man named... You know a man named Akiyama, don't you? Yes, I know him. Well, Mr. Akiyama rescued me. He saved me from having to go with some men for money. Girls from school were trying to make me do it. Really? My goodness. But Mr. Akiyama kept me safe. He's an amazing person, isn't he? He is.And, Haruka, if I see you at school, would it be okay if I say hi? Pardon? I don't have any friends at school, so I was hoping maybe I could chat with you if I see you, if you don't mind, of course. Oh, of course. I'll be happy to. Yes, thank you, Haruka. See you at school. Haha, thanks to Mr. Akiyama, I made a friend. I need to thank him next time.Ah, well, that was nice. That was very nice indeed. Okay, the sub-story and the next story, actual mission, should be right around here. Hey, Yamura, what's up?来たね、ハルカ。プリンセスリーグまであんまり時間ないけど。どないする？すぐにプリンセスリーグ行く？Not quite yet. ちょっと待ってもらえます。I know I'm cutting it close, but there's some stuff that I need to check out, mainly over here.
Okay, so looking over some notes that I happen to have right next to me, it turns out maybe we can't do this sub-story right now. I think I have to do the second round of the princess lead, so... You know what? Let's just go straight to it! Haruka? Mama, jikan nai de? Let's go to the princess lead. Let's do this, Haruka. Princess League ni ikimasu. Kiai haitten na. ほんなら、スケジュール表見て。プリンセスリーグの予定確認しとこ。Okay, will do. It's right there. I'm pretty sure I've done everything for the time being, which means... Let's go to the second round. よっしゃ、行こうか。はい。山浦さん、どうかしました？ほんまのこと言うとな、私、テレビ局来るん久々やね。え、そうなんですか？うん、なんや緊張してきたわ。大丈夫ですよ、山浦さん。ごめんな、私の方がしっかりせなあかんのに。いいんです、行きましょう。控室はこの奥ですから。ほんなら私、さっき言ってるわ。沢村。え？わしや、ティーセットのマネージャーの。中井さん？社長が死んだばっかりやのに、もうこんなとこにおるんか。ほんま、小さい事務所はなりふり構ってられんちゅうことか。失礼します。ところで、お宅の社長、ほんまに自殺なんかな？え？敵の多いお人やったからな、パクさんは。あの人死んで、せいせいしたいう業界の人間もぎょうさんおる。自殺に見せかけて、誰かに殺されたんとちゃうか。これであんたに登場票集まったらシャレにならん。案外犯人はダイナチアの中の人間なんとちゃうか。やめてください。ほ中井さん、私がティーセットに勝ったら二度と私たちに構わないでください。約束できますか？ほんま、おもろい女やで。答えてください、中井さん。せやったらそっちもなんかかけてもらわなあかんな。沢村、お前が負けたらうちに移籍してもらう。それでどうや？まあ当然ティーセットの後輩としてやけどな。あいつらが姉さんになったら今以上に可愛がってもらえるで。わかりました。ええな、約束したで。失礼します。なんでそんな勝手な約束したん？堀江君かて相手にせんのが一番やって言うてたやろ。黙っていられなかったんです、すみません。それがあの中井っちゅうマネージャーの手なんよ。前はこうなったらあいつらの鼻明かしたろ。あんたやったらできる。 T セット引きずり下ろしてまずは大阪のトップアイドルになるんや。はい。よし、ほんなら今日の衣装に着替えて。しっかり頼んだで。よっしゃ、バッチリ。ええよ、今日も決まってる。どうぞ。失礼します。沢村さん、そろそろお願いします。はい、よろしくお願いします。ご機嫌いかがでショータイム。司会のドルチェカミヤです。
アイドルたちが繰り広げる仁義なき戦いは巷で大反響を巻き起こしちゃってます。早くもテンションクライマックス。トップアイドルへの登竜門プリンセスリーグ決勝戦第2ラウンドを迎えました。対戦ルールは前回と同じ。会場の皆様は優れたパフォーマンスをしていると思うアイドルのステージ近くへと自由に移動しちゃってください。ライブ終了時、あなたに近いステージのアイドルを支持したことになるので要注意ですよ。さあ、それでは第1ラウンドからデッドヒートを演じてくれた2組のアイドルをご紹介しましょう。まずはこちらのアイドル、光る個性が混じり合い生み出す力は無限大。優雅な立ち振る舞いは王者の風格すら感じさせます。完全無欠の最強デュオ T セット。未完の大器はついにその片鱗を見せ始めたか。ファンの予想をはるかに超えるスピードでステージに立つために進化する驚異のアイドル、沢村遥か。さあ、どちらのアイドルがより多くの観客を魅了しフィーバーさせられるんでしょうか。それではいっちゃいましょう。レディーManager, if you think I'm gonna lose to you, then you got another thing coming, pal! Tセットの2人、お疲れ様でした。2人
2組とも素晴らしいパフォーマンスでしたね。ただしこのステージはライブバトル。どちらがより多くの観客から支持を得られたのか確認しないといけません。さあそろそろ結果の集計が終わったようです。今回の勝者はどちらのアイドル？優勝の行方を大きく左右する第2ラウンドを制したのは、ファイナルラウンドに向けて期待できる結果になったんじゃない？はい、とっても嬉しいです。ファイナルラウンドですが、自信はどう？抱負を聞かせてください。正直、自信はありません。でも、優勝したい気持ちは誰よりも強く持っています。だから、ファイナルラウンドでは私の思いを届けられるように精一杯頑張ります。アルカちゃん、サンキューです。とても強い意気込みを感じるコメントでした。これはファイナルラウンド期待するしかないでしょう。さあいかがでしたでしょうか。こちら会場は未だ大歓声が鳴りやみません。しかし残念ながらそろそろお時間となってしまいました。それでは次回もお楽しみに。 See you next stage。 よかったで、はるか。次はいよいよ最終決戦や。 D セットも必死で挑んでくるはずや。最後の最後まで全力で頑張ってこ。はい。うん。ほんなら蒼天堀戻ろ。秋山さんと待ち合わせしてんやろ。ええ。せやけどほどほどにしや。あたしとしてはほんまは空いた時間はレッスンに当ててほしい思てる。あたしもクリスティーナもいつでもスタンバイしてるから。ええな。はい、わかりました。よし、ほんなら行こうか。お疲れさん。私は先戻ってるわ。あんたは疲れてるやろし、ゆっくり帰ってきたらええ。はい、ありがとうございます。はい、沢村です。はるかちゃん、秋山だけど今大丈夫？秋山さん、はい、今収録が終わったところです。そっか。じゃあ疲れてるところで悪いんだけど、ちょっと話したいことがあるんだ。できればあのトレーナーの人も一緒に。山浦さんですか？山浦さんなら先にダイナチェアに戻ってるはずです。じゃあダイナチェアで集合ってことでいいかな？俺は入り口のところで待ってるから。わかりました。もしかして人弁士が見つかったんですか？期待させて悪いんだけど、それとは別件でね。じゃあまた後で。はい、失礼します。Well, let's make our way over to Dynachair, shall we? You know what, Haruka? Those were some pretty good winning words. Maybe you should have shown your weakness, but that's just me. However, I got some of my own winning words that I wanted to part as well. T-set, I'm 2-2, and in the next round, I'm gonna crush you. And I'm going completely the wrong way! Yo, Akiyama, how's it hanging? Akiyama-san, お待たせしました。悪かったね。疲れてるところ。いえ、大丈夫です。
よし、それじゃあ行こうか。Well, there's nothing else to do, so let's go. はい。じゃあ行こうか。お邪魔します。はるか、それに秋山さんも。秋山さんがここで話をしたいって。話？ああ、話ってのは他でもない。この事務所のことだ。山浦さん、あんたにも聞いといてほしい。ええ、それで事務所がどうかしたんですか？さっきパクさんの帳簿を見つけてね。うちが貸した金、金庫からなくなってたって話だったけど、実際はそうじゃなかった。帳簿で確認したよ。もう使い切っていたんだ。え？パクさんはハルカちゃんがプリンセスリングで優勝することを信じて、事前にデビューイベントを興行するための準備をしてた。ええ、それは知ってるわ。社長ずっと東京でライブイベントやるって話してたからな。でもさ、それがとんでもないのよ。パクさんは本当にとんでもないステージを用意してたんだ。3億もの大金が消えたわけも分かったよ。どういうこと？彼女の抑えていた会場は日本ドームだ。え？日本ドーム？新人のメジャーデビューイベントで？そんな人数集まるわけないやん。彼女のことだから何かしら考えはあったんだろう。今となってはそれもわからないけどね。道理で社長が東京のイベント会場を教えてくれへんかったわけや。いくらなんでも無茶すぎるって。でも社長にとっては日本ドームでコンサートをやることが重要だったんだと思います。どういう意味？社長言ってました。アイドルだった頃の社長があと一歩のところで立てなかったステージが日本ドームだったって。多分あの場所にはいろんな夢が詰まっていたんだと思います。はるかちゃん、君はどうしたいんだ？社長が残してくれた舞台が日本ドームにあるのなら、私はそこに立たなきゃいけないと思うんです。パク・ミレイの夢を継ぐ最後のアイドルとして。けど言うても社長も堀江君もおらなどないもん。山原さん、あんたがいるじゃないか。私？はるかのマネジメントぐらいやったらともかく、コンサートの上なんか無理や。そんなノウハウ持ってへんもん。私もいますよ。クリスティーナさん。海外でもっと大きな規模のイベントを仕切ったこともあります。私が山浦をサポートしましょう。それに一度受けた仕事は最後までやり遂げるのがプロというものです。私の仕事は遥かを一流にすることでしたから。せやけどほんまにドームでライブなんてできると思ってんの、あんたら。パク社長のことです。会場を抑えただけなんてことはないはず。運営スタッフはすでに確保されていることでしょう。まずはそのあたりを確認していくんです。できるかできないかはその後判断しても遅くはありませんよ。山浦さん、お願いします。わかったわ。ほな、もう少し様子見てみる。ちょっと時間ちょうだい。秋山さん、その帳簿を見せてくれる？何がどこまで進んでるんか、お金の流れ見て方々問い合わせてみるから。それでこそダイナチェアのスタッフですよ、山浦。ありがとうございます、山浦さん。今日からこの事務所のボスはあんただ。あんたならパクさんも納得してくれるはずだよ。堀江ちゃんもね。空を気に。はるかちゃん、後のことは山浦さんたちに任せて、君も自分なりの準備を進めるんだ。それが社長との約束だったんだろう。いいね。ありがとうございます、秋山さん。おお、かかってきた。はるかちゃん、多分カムロ町の人弁士だ。ええ。もしもし。スカイファイナンスの秋山社長。ええ、そうです。
あんたの秘書って女の子から連絡もらってね。あんたと話せってさ。任弁士さんだね、カムロ町の。いちいち確認は取らなくていい。何か仕事か？悪いんだけど、頼みたいのは偽造の仕事じゃない。もちろん報酬は払うけどね。実は大阪の任弁士を紹介してほしいんだ。蒼天堀界隈にいないから。何を頼むつもりだ？遺書の偽造、ある人の筆跡を真似て偽の遺書を作ってもらう。なるほど。それなら一人心当たりがいるよ。連絡先わかる？さあな、仲良しってわけじゃないんでね。ただ蒼天堀の方眼寺横丁にバークレストって小さな店があるはずだ。そこのマスターに聞いてみな。どうも。礼は花ちゃんから受け取ってくれ。よろしく。方眼寺横丁バークレストか。はるかちゃんの入れる店じゃないな。もう夜も遅いし、俺一人で行くよ。いいね？ええ、わかりました。私はここで待ってます。何かあれば言ってください。 Well, looks like we're gonna head off to find the Osaka Forger, but with weird camera angles in place. Try and get a good shot here. There we go. That'll be it for this episode of Yakuza 5. So, in the next episode, I'm going to see if there's any more side stuff to do. Maybe do some of Saigo's missions before we go after that forger. But I promise it won't take that long. Hopefully it will get wrapped up in one episode. Sorry for all of the disjointed story and side quest stuff. It's just because since I'm dealing with two characters here, I just want to get them all of the side stuff done out of the way all at once, because that will lead to more coherent storytelling. Because I'm not gonna lie, the pacing these past few episodes have been weird, but that's completely on me, so I'll see if I can get it sorted out. But with that said, see you guys next time.